Ҫамрӑксемпе студентсен тӗнче фестивальне Чӑваш Енрен 50 волонтер хутшӑнать. Паян вӗсенчен заявка йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленнӗ. Халӗ Сочие каякансене палӑртӗҫ. Ҫамрӑксемпе студентсен 19-мӗш фестивалӗ Сочире иртет. Унта тӗнчери 20 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑнать. Чӑваш Енрен ҫак мероприятие волонтерсем кайма хатӗрленеҫҫӗ. 100 ытла хастар заявка тӑратнӑ. Чӑваш Республикинчен 50 ҫын каймалла волонтер пулса. Вӗсемпе эпир халӗ собеседовани ирттеретпӗр. Тата унсӑр пуҫне ытти юнашар хуласенчен пирӗн пата собеседование килме пултараҫҫӗ. Тата эпир вӗсемпе скайп урлӑ собеседовани ирттеретпӗр. Комисси ҫыннӑн лайӑх тата япӑх енӗсене тишкерет, ют чӗлхесем пӗлнине тӗрӗслет. Волонтер ӗҫӗ мӗнпе илӗртнине тата фестивале кайма мӗн хавхалантарнине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Кунта суйласа илнӗ ҫамрӑксем авӑн уйӑхӗччен тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене ҫӳрӗҫ, фестиваль программине тишкерӗҫ, тавра курӑмне анлӑлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров.